Catrin Brooks, Llywydd Dydd Iau yn Eisteddfod yr Urdd. Diolch am ymuno hefo ni. Sut deimlad oedd o cael gwybod bod chi wedi cael y cynnig i fod yn Llywydd y Dydd? Wy'n cofio clywed am y tro cyntaf bod Eisteddfod yn dod i Caerffili a o'n i'n teimlo balchder mawr. A'r wedyn ar yr un pryd o'n i'n meddwl, tybed sgai wahoddiad i wneud rhywbeth. A wedyn pan ddath yr alwad i fod yn Llywydd, wel, it knocked me down. Oedd e'n deimlad ffantastig. O'n i'n teimlo mor balch, mor gymaint o falchder. Ydy bobl yr ardal hefyd yn falch bod y Eisteddfod wedi dod yma? Wrth gwrs bod nhw, mae'n ffantastig. Achos fel mae pawb wedi sôn yn ystod yr wythnos, mae'n ardal weddol di-Gymreig. Serch hynny, mae yna un ysgol gyfun uwchradd, ond ar 2 safle, ond mae yna 11 o ysgolion cynradd. A mae pawb wedi really mynd ati, achos mae'n big deal i'r ardal yma. Mae'n wir yn waw, achos dyw e ddim yn rhywbeth naturiol iddyn nhw. Mae'r Gymraeg yn rhywbeth sa'n rhan o addysg a dyna ni. Felly mae'n wir yn beth mawr. Sut fel anwad mae'r Urdd wedi gael arnoch chi ar hyd y blynyddoedd? O'n i'n wedi yn y pwto araith wrth o fi bwrw mewn wasg. Na fydden ni yma oni bai yr Urdd, am yr Urdd. Mae wedi siapio fi. A gweud y gwir, mae wedi siapio pawb siwr o fod. Mae'n rhan o DNA Cymru bron. Achos mae jyst rhywbeth reddfol mae pawb yn neud. Unwaith mae'r dolyg drosodd, cyngor nadolig na drosodd yn yr ysgol, na fe ymlaen at Eisteddfod nawr. Felly, a mae'n llunio gyrfaoedd a personolaethau pobl. A fe allech chi weid na, achos yn naturiol o'i profiadau nhw o'r fod ar lwyfan yn cystadlu. Mae yna bobl yn mynd i'r cyfryngau neu i'r theatr neu rhywbeth fel yna. Ond ddim jyst na. Be ni'n cael mas o yr Urdd hefyd ydy magu hunan hyder a chymeriad a pethau. A mae'n sylfaen wych ar gyfer gyrfaoedd yn y dyfodol, boed yn athro, rheolwr banc neu beth bynnag fel yna.